Siis hetkel oleme Pulguja linnujaamas ja siin on juba siis aastast 1979 igal suvel siis linde püütud siis eesmärgiga siis linnu siis kaugrändureid siis uurida. Kõike siis tavalisemad linnud, keda me siin rõngastame, on siis roolinnud ehk kõrkeroolind, tiigiroolind, salulehelind siis lehelindudest. Täna vastasi praegu võiks öelda, et kõik ühed arvukamad tegelased on roohabekad, et see on hooaja alguse kohta ongi üsna tüüpiline, et siis hooaja algusel põhiliselt siis roohabekad kätte saabki. Et pärast hakkab üksikud neid tulema, et tiigiroolind, noorlind. Praegu vaatan teile rasva. Rasvas jaoks tuleb natuke kõhu peale puhuda ja siis vaadata, kui kollane linnu kõhualun on. Skaala on siis 0-8. See näitab siis lindudel rändevalmidust. Mida rasvasem, seda kaugemale lind suudab rändehüppet.